Welcome back to the YouTube channel. Malawi and cameras. Waku President Waku Burkina Faso Ibrahim Traore. Tukunena bano nditu wabita ku Russia. Ali ku Russia. Ali munzindo jawa Kremlin. Kukumana ndi His Excellency Madrama Dala Putin. Mene ko Putin. Chizungulia kuja. Ku England Putin. Akuma ndi Putin. Putin. Anyway, guys, mukudziwa kale kuona kuti mkulu ameneyu amasankha kuti ndize ndi awa awakhala anzanga awasakhala anzanga awa afuna ngondidera awa akufuna kungondigwisa ntchito. Ndiye mkulu amene ndithu anasankha Russia ngati kuti mnzake wapamtima komanso Russia. Putin anayankhula kale kuti akuluakulu inetu Ibrahim Traore ali ngati young brother. Ineyo ndizakhala always ndikumuteteza kuchokera kwa adani onse. Moti zinthu zina zimene zimapezeka kuti Burkina Faso yagwira anthu ena opanga chiwembu chachani othandizira akenso inalinso ili Russia. Komano Ibrahim Traore mutha kuona kuti suti yake samasintha yaye. Iyeyo once a soldier always a soldier. Amavala mina paibe zoti makuti amavala mene wavaliramo. Wapiraso wakafikaso ndithu ku Russia atavala jezi yake ngati msilikali. Ndipo ichichetu anthu ndithu anatola. Anyway, ma decision amapanga yekha kungodzuka kupanga decision. Ndiyeno pali nkhani yapapa ya president wa dziko la Botswana. President wa dziko la Botswana amene wasankhidwa pompano anali ndi mawu statement ina yake imene I think yangolulaso chinsinsi chinaso chimene chilipo. Ndiye ndingopasendeka video pang'ono kuti mukaonere. And I see people making uncanny comparisons with Paul Kagame, my good friend Ibrahim Traore. And I say, some of these folks are operating in a slightly different environment, where their word is obeyed instantly, without question. It's a different environment. You say, this guy is not doing things. Traore is doing them. Traore wakes up, dreams them up. Following morning, he makes a pronouncement. It is law. It is policy. Action follows. And I wake up and I say stuff, they look at me and say, what is this man talking about? We need to take it through this stage and that stage and put it to tender, float the tender. It takes 2 years, then we evaluate, then there are complaints, and there's an interdict. We wait another 4 years. By that time, you have to go and account to the people, and they remove you. Nkhani ndimene amene Duma Gideon Boko, president wa dziko la Botswana waula GCC akuti sometimes okay ena utipanga compare akumutcha Ibrahim Traore kuti my friend, my good friend. Yes, actually it means kuti nayenso amasangalala ndi zochitika za Ibrahim Traore. Komano nkhani ndiyona kuti kodi zimavuta pazi kuti pakana ma president ena akanike kupanga zimene akupanga achina Ibrahim Traore. First of all, pali chikhoma chimene mumayenera kuchotsa, simungangochotsa yayi. Okay, wakamba kulunguswa kuona kuti choyambirira ine ndi achina Ibrahim Traore kapena Paul Kagame ifeyo ndi osiyana chifukwa chona kuti Ibrahim Traore athakungodzuka nkungona kuti guys ndaganiza kuona kuti dzikoli mupange zakuti anthu the same time immediately anthu zimene zapanga pamene ine kuti ineyo ndibweresera lamulo lake kuti lamulo lipangidwe implemented kuti lichitike ndi kuti choyambirira liduseka ma stage angapa chipita kwa awa ena asainire atere and so sometimes wakha kuti mnasagulizana lamulo lija
what happens? And they remove you. Yes. They leave you. Nkhani ndimene amango kuchosa basi. Anyway, ndi kusiyana kwa pakati pa anthu awiri amene wawa tingolekeza ngati olose ngati amene ali ngati chakwera sangangodzuka pachitika zakuti sizingatheke. One, pali chinthu chimodzi chimene chimakhala ngati chimati barrier, chikhomo china chake. Chinthu chimenecho chimatchedwa kuti democracy. Democracy ndi chinthu chimodzi chimene dziwu nda democracy yetu basi nkhani yatha, dziwu ndo democracy yetu. Ena awa chimene chikuwalepheretsa kupanga zinthu moyenerera kuti apange mmene zimafunikirira ndi chinthu chochita kuti democracy. Chifukwa democracy mndoti wani azungu ali muti azungu akubisira mu democracy kudika akubisira mu democracy. Ndimene akubisira azungu amene mucharo. Azungu akubisira mu democracy. Mukazangu lumanyisa democracy twa azungu nawo samakhala ali bangala ngamba. Then iweyo umakwanisa kupanga chinthu chimene ufuna kupanga. Komano kungoyisiya basitu imakhala vuto lalikulu, vuto lona kuti chimene chingachitike azungu amafuna ayikepo mulomo wawo, ayikepo maso awo kuti kodiyo upanga chani, kodi zizi kuchitenga kuti choncho ndi muzingolimbana. Ndiyebe mangofuna makamaka tidziwisane nkhani imeneyo kuti akuluakulu choyambirira sungangokhala Ibrahim Traore popanda kunako ndoti urema pamwamba pa democracy. Ayi, sizingatheke zimenezo. Uchose democracy uzikhala ngati kuti waichosera iweyo. Guys, tachosa izi ndofuna sopano dziko kuti kusintha system. Ndikamati kusintha system ndekuti waiwanga wipe out, waichosera waifufuta, wabweza zako, wabweza njira zako zimene ufuna ugwiritse ntchito ku dziko lakolo. Nde Ibrahim Traore ali ndi njira zake zimene amagwiritsa ntchito poyendetsera dziko lake, zimene zili zabwino akuzoneza kuti zili zabwino kwa anthu ake. Oneti zimene president aliyense sangangodzuka mmene akunenera Dumi Bokoyo sangangodzuka kunguti akuluakulu inetu basi ndifuna ndipange zakuti ayi mapita ake anthu ayamba ayi democracy kenako basi afterwards akudomolapo. Amene tasirugwiza naye akuchosa basi. There guys, nkhani ndimene guys. Thank you so much guys. Malawi and cameras. Maviete. Russia. C'est bon. Je vous en prie. J'ai quitté le tombeau pour ça. Je vous en prie. Je suis de la Guinée, monsieur le. Merci. Excellence. Victor Arnaud. Ouais, les voitures sont où? Le car est là. Oui. C'est vraiment une fierté pour nous. Nous vers nos voitures ainsi que le président. Donc on va là. Si vous voulez, on va d'abord ramener le.